Tahsa mihem a ni nin, pum nin, lunggel ni, phung le chang ni, ngaitona ni um jongle, Pathen mitmu a khat ahi. Ipi jeh a khat ahi ti ham ti, tahsa jong kikop khom. I lunggel i ngaitona jong kop khom. I du i ngai ho jong kai khom, kop khom. An ajinu sanga midang close lou na, kinaipi jo anei. Numeinu jong ajipa sanga hahsatna gentheina share sanga midang aloi ho amun pai, amun jong. Ti ho sei chu. Manglun in la simna khu, thousi chu jong la chal hi dai na ti. Hitabanga chu itna chu um ngai chu. Na. Hiche chu hijeh in Pathen in kichenna asem hi thengtah a inchen khat, khanggui khat kijop be kitna dinga Pathen in asemsa ho lah a hi, anu apa kipolkhomna, kitimatna asem ahi chu a. I dam sung hin kho a dinga, alhasam jo. Suhpilhing ding. Anumei alhahsap le pasal in kithopi ding. Pasal lhahsapna numei back up bol a suhpilhing ding. Na, mihem chu koima chamkim lou ahi. I dam sung hinkho a chu kithokhom a pangkhom ding ihiuve. Hichu Pathen in asem ahi. Pathen nagina phante. Thudoh. Moulang, Paolenmang kahin doh ding ahi. Kicheh tah a houbung mipi ho le, nu le pa te ho, Pathen hetthei ding. Kicheh tah a na lunggel, na ngaitona, na nopna hi phongdoh in tia kahin tem ahi. Thudoh khatna hin nei kate. Nangma Paolenmang in na inneipi Nemngaiching hi dan louva nana kichenpi ahi. Tunia hi houbung dan a Pathen mina pastor khut a kichen phatpi ding hi na nop na em? Adam pet hihen, adam lou pet hijongle, ahaosat pet hihen, avaichat pet hijongle, ngailu a, seipha a, donpha jing dinga na kitep hinam? Na hinkhom laiseuva na inneipi ding tuma kichingtup jing dinga na kitep hinam? Kipa umin, tuhin hiche thudoh mama chu mounu Nemngaiching hin dong in kate. Nangma Nemngaiching in na inneipu Paolenmang hi dan louva na kichenpi ahin, tunia hi houbung dan a Pathen mina pastor khut a kichen phatpi ding hi na nop na em? Adam pet hihen, adam lou pet hijongle, ahaosat pet hihen, avaichat pet hijongle, ngailu a, seipha a, donpha jing dinga na kitep hinam? Na hinkhom laiseuva na inneipu ding tuma kichingtup jing dinga na kitep hinam? Kipa umin. Kichen phatna ding hihen lang, damsung hinkho a hahsatna gentheina nikho hijongle kidonpha a, kiseiphatto a, kivekol a, khat a dinga khat tahsan tah a, thulhuhna nasem ho, na donlutna ho, Pathen in nahetpi u hen lang. Mister Paolenmang le Missus Nemngaiching a dinga Pathen le mipi masanga akitepna lhon, hetjingna le akingailutna lhon nong beibetsahna hung hijing dingin Pa Pathen, Chapa Pathen chule Lhagao Theng Pathen min in kalhan e. Amen. Mounu a pen dan lang, nang ki-aina lhon lang, vei lang jem, abupi toh goma kahin jui ding ahi. Pa Pathen, Chapa Pathen, Chapa Pathen, chule, chule, Lhagao Theng Pathen min in, Lhagao Theng Pathen min in, kichen phatna lhon, kichen phatna lhon, melchihna dingin, melchihna dingin, hiche khutjem hi, hiche khutjem hi, kabupi tai, kabupi tai. Vannoiya, vannoiya, kagou nei jouse toh, kagou nei jouse toh, kalungthim, kalungthim, ngaitona, ngaitona, tahsan umtah toh, tahsan umtah toh, kajem in ahi. Kajem in ahi. Oh, hiche hi, mounu moupa, mounu hi, vei langa. Kanung an jui ding ahi. Pa Pathen, Pa Pathen, Chapa Pathen, Pa Pathen, chule, chule, Lhagao Theng Pathen min in, Lhagao Theng Pathen min in, ikichen phatna lhon, ikichen phatna lhon, melchihna dingin, melchihna dingin, ken jong, ken jong, hiche khutjem hi, hiche khutjem hi, kabupi tai. Kabupi tai. Vannoiya, vannoiya, kagou nei jouse toh. Hello. Teni ya, teni. Asao chu kikop lou. Palai pa um ti ko, palai pa. Ka ti kiom, ka ja, ka ja. Dim nan ka. One, two. One, two, three. Amen. Don ho jouse a dingin phatthei neiboh peh uvin lang, kingailutna le kilungsetna ahi a, tunia kicheng teni a dinga jong dam kumkho a eihon dingin hiche tah chatui te ho jong phatthei neiboh peh dingin ka taovin ahi. Amen. Loupina jouse nanga hin tin, cheng ho jouse. Kaninu hi ponthoi. Kaninu le kuti ting. Kaninu le kuti ting in cha hop ahin tunia hi. Ei kang nom na sa na. Kap, kap. Program chai ta. Tunia, ngailutna jal a program a hung ho jouse chunga kipa thu kahin sei uvin. Insunga neopen, mi naopa hijongleng, hung ho jouse chunga kipa thu kahin sei uvin. Pathen in phatthei naboh cheh tauhen. Chule mun neo neo a pan la ho jouse na. Cha-om ho ahin, kanite ho chule, ka u Thasang le ka u Ningboi ahin na. Amani jong palai a pan hung lah jeh in kipa thu sei uvin. Chule, kipana jal a hin toupi ho na sunga, kanite ho ahin, ka gangte ho jouse hin. Amaho jouse chunga kipa thu sei uvin. Tunia dingin video hi chan in chaisah tautin. Pathen in kote ni jong napui jing tahen. Chu chu kahin seinom ahi.